last month kä ruɔ̱n 2025. Mi luni ɣöö yɔm ba wäärɔ kɛ buɔ̱mdiɛn Kuoth kɛ lua̱ŋdiɛn Kuoth. Bɛ kɔn diaal ja jam up to the 2026. Kä banɛ la wä start kɛ tuk ɛn banɛ la wä nyɔk kɛ duel guec rɛy runä. Ɛ tuk ɛn diɛn ɔ kä guɛcä jɛ banɛ Kuoth thiec ɛ 2025 lɛl tekɛ change. Ɛ happiness lɛ rɔɔdɛ lɛ ja bɛ ben luni ɣöö ɛ kamdu yɛn ɛ Kuoth yɔɔ. Gua̱a̱th ɛ wi̱i̱ pal thi̱n ɔ. Cu pal ala ɣöö i̱ kɛ nɛy diaal kɛɛl pal ji̱n kä rɔaadu gua̱a̱r tëkdä. Ŋu kɛ ŋu bi kɔn ruac ni kä rɔaadu la ji̱n ala tëkdä pɛl kɛ te diaal tɔ̱. What wrong with you? Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ mi ku kɔn ben kä nyɛ ruɔ̱n waaŋ diɛw jɛ ɣän ci bɛ rɔɔn cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan. Kä kɛl ɛn cä ruac jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riɛk ɛmɛ mɛ ci tuɔɔkä ro̱l Ethiopia kɛnɛ di la cual kɛ Anyuaa kɛnɛ Nuer tribe of Ethiopia. Cä ruac jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ kä wä yɛn cä indicate kɛ jɛ cä wenɛ ɛn kuɔt. Kɛ wä tha̱a̱ŋ nath ɛn dämɛn thiec kɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bol. Jiök kɛ ɣän ci bɛ rɔɔn ɛŋu ci nhɔk kä Nuääri buucni mɔ. Kä ji̱n ci ruac ɛ ci Nuääri South Sudan cikɛ ɣɔr. Ŋäthi ti liɛl wudi. Mɛ deri lɛ wä support ni Nuääri buucni mɔ kä lo̱k ɣöö ku Nuääri South Sudan ti yieth kɛ ja̱a̱ŋ ti cɔl kɛn kumɛ ji̱ nuɔɔp i̱ kumɛ ja̱ŋ a yɔ a naŋä ni kɛ wɛn ya lat a yɛ kɛn. Kä yieth Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ support. Ɛŋu ci lɛ wä gɔaa ni Nuääri buucni mɔ. Kä Nuääri South Sudan ti nak ti dääkdiɛn ɛŋu ya math a thak i̱ ci bɛ rɔɔd i̱ ta̱. Well, bɛ nyɔk kɛ mi kuac jɛ repeat kä yɛn diaal mɛ ram kän thiec ɛmɔ ni thiec. Riɛk ɛn ci tuɔɔk ro̱l bucni kɛ Nuääri kɛnɛ nɛy ti la cɔal kɛ Anyuaa. Riɛk ɛn ci tuɔɔk kä Nuääri Ethiopia kɛnɛ Anyuaa. Ci kɛn cäät kɛ riɛk ɛn te kä South Sudan. Ci kɛn cäät kɛ totally damn different. Gɔaa ni wä bia tekɛ li̱eŋ mi gɔaa kɛ jɛ. South Sudan government ni ku kuɔn la cɔl i̱ kumɛ jäŋä. Kɛn kɛ kɔn jiök kɔn Nuääri ɣöö nɛnɛ i̱ ci nɛy yɛ go̱r kä South Sudan. Kɛn kumɛ Junub ɛ lar. Mɛn tɛ̈r kɛ ɛ politic mi tekɛ ji̱kɛ ti ci kulɛ wä luaak kä thiec in ti. Ca yɛ kulɛ wä direct thi̱n. Yɛn ɣa̱l i̱ Nuääri ɛ wut in la cɔal kɛ Riɛk Macar. Thilɛ ja̱ŋ mi ci jɛ lar i̱ ca yɛ go̱r kä Junub Sudan Nuääri. Mɛn bia ŋäc jɛ ɣöö this is the different war mɛ tekɛ Ethiopia, Nuäär of Ethiopia kɛnɛ Anyuaa. Of Pecala, of Abɔbɛ, of Abuɔl, of Kolɛ, of Ŋeilɛ, whatever you name them. Ɛ totally different. Anyuaa of Ethiopia ɛ kɛn ni kɛ buny. Ɛ la ɣöö thilɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ leny kɛ kɛ buny. Kä kɔn kɔn Nuääri. Therefore ɛ kɛn ni ci kɛn liɛl an go̱r kä Gambɛlɛ Ethiopia. Mɛn bia kulɛ ŋäc jɛ nɛmɛ tëëkɛ different. Ɛ different, totally different war. Anyuaa tin cɔɔrɔ kɛ buny ro̱o̱l bunyni. I̱ kɛn i̱ ca Nuääri Ethiopia i̱ ci kɛn kɛ go̱r kä region duŋ Gambɛlɛ. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ ko̱r ɛmɛ ɛ different, ko̱r te ro̱o̱l bunyni mɛ kɛnɛ ko̱r te kä Junub Sudan. Ko̱r te kam Nuääri kɛ kumɛ Junub. Ɛ politic mi ca ɣa̱li Nuääri wä direct thi̱n ɛ Riɛk Macar. Mi cä luäŋ kɛ luäk kɛ la jɛn cä luäŋ kɛ power ɛ. Ɣäth ram te kɛ dec. But cɛ ɣa̱li te yɛn ɛ thi̱n ni cɛ kɛ wä direct thi̱n kɛ wä jiök kɛ yɛ kumɛ jäŋkä. Jiök kɛ ɣa̱li kɔn yɛ kumɛ jäŋkä. From 1991 ɛmɛn bɛ cɛ kɛn tɛmɛ. Ci riet ɛmɔ cu duth wi̱i̱dan tɔ kɔn cu no̱ŋ riɛk kɛ kumɛ Junub. Ɛ tɔ kɔn diaal thi̱ndɛ, ɛ tɔ kɔn diaal thi̱ndɛ. Thilɛ wut jäŋä mi ci jɛ lar i̱ ca Nuääri go̱r kä South Sudan. Thilɛ jɛ. Mɛn kuël ɛ jɔɔc ɣöö dee yɛn liŋ ɛ gɔaa mi lɛ ɣän a lat jɛ ɛ ɣöö mɛn gakɛ kɛ yɛ yɛn Nuääri kɔ ro̱l South Sudan. Mɛn cä wi̱cdɛ ciɛɛny kä ɣöö ben yɛ support kɛ ko̱r rɔ tɛr yɛn ɛmɛ kɛ kumɛ Junub Sudan. A ɣäni pua̱nykun yɛn ɣa̱li kɛ yɛn ɣa̱li. Ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ kɛ jɛn that politic ran kɛ Riɛk Macar a thiuk kɛ kɔn kɛ jɛmɛ. La kɔn wiak kämɛ wädi i̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɔn te kɔ kɔn ɣa̱li ti kui̱c ɛ ɣöö nɛmɛ yɛ politic wäd. Ɛ ɣöö yɛ politic wäd ci kɔn ɛ ŋäc kɔn ɣa̱li. Ci kɔn cu lar ɣöö a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. A kamdan kɛ ja̱a̱ŋ from 1983. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ ɛ yɛn ni a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛɛr kɛ Nyanya Two. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛɛr kɛ wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar kɛ 91. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ 2013. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ 2016, ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ kɛ 2025. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ politic word. Mi ci Riɛk Macar ɛ drag into us kä ɣöö bɛ rɔ kulɛ jiäk ciɛ mani ti bɛ mi̱th kɔɔriɛn. Kɛ ɣöö mi kän ciɛ mani ko̱r tɛr ca dee moc kɛ yio̱w ɛ NGOs. Is generating money kɛ kɔn. Ɛ jɛn dee yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö dɛnɛ ko̱r ɛ tekä Ethiopia kɛnɛ ko̱r South Sudan kɛ tɔl tɔl different. Ciakɛ dee mi compare Nuääri mi thilɛ ɣöö ti kɔn kɛ juey mi te wi̱i̱dan mi ci kɔn liɛŋ ɛ yɛ. I support Nuer of Ethiopia because thilɛ Anyuaa ti bä liɛliɛn kä South Sudan mëëdan ti dee jɛ bi lar a tekɛ kɛ power ya ba Nuer of Ethiopia ti ci ben kä Gambɛlɛ since then. Bi kɛn a bi lar ci nɛy liɛl wun go̱r kä Gambɛlɛ. There is no way kɛ ɣöö dee kɛn a lar. Ni a buɔ̱ny a lual lɛ ku kɔn a lɛ jiök dee wec. They never say such thing. Thilɛ buɔ̱ny a lual lɛ ku kɔn lɛ yɛn a la federal government kɛn ɛ lar. I̱ ca Anyuaa go̱r, kä ca Nuɔ̱ɔ̱ri go̱r, kä ca Wecdaŋ a go̱r, kä ca Kumɛ a go̱r, kä ca Wumɛ a go̱r, wal ŋa̱ni. Kɛ the last tribe luaŋ na wiaa pär wec kɛ Wecdaŋ ni kiɛn kɛn. Okay. So a wut daŋ, I mean, a wut bärɛ ca kɔn go̱r kä Ethiopia. So this war is totally different. Banɛ liɛl an yi̱ ŋuɔth bɛ puc kɛ gat i̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ power, thilɛ kɛ right. Kä ɣöö ba lar kɛn i̱ Nuääri ci nɛy liɛl wun go̱r. They do not have a right. Thil ram dee yɛ lar. Ce̱tkɛ mëë ca indicate ɛ guɔ wun mi la cɔal kɛ Prime Minister Doctor Abiy. Ci Nuääri jɛ dee lar i̱ ca Bär go̱r, kä ci Bär dee lar i̱ ca Nuääri go̱r. Ci Wecdaŋ jɛ dee lar i̱ ca Kumɛ ni go̱r, kä ci Kumɛ ni jɛ lar i̱ ca Wumɛ go̱r. Wala cɔal kɛ Wum, the last tribe go̱r. Thilɛ jɛ. Mi lori wä kɛn tribe da̱ŋ dhieec in tekä region Western Ethiopia of Gambela. Kɛn tribe da̱ŋ dhieec tɔ̱ kɛ tribe among the 80 tribe kä Ethiopia, kɛ part of Ethiopia. Therefore there is no way for any tribe mi dee jɛ lar wä ca ŋa̱ŋni ca jɛ go̱r. Ban ŋot ci Bär ɛ liŋ. Ci Bär ɛ liŋ. Ɛn ɣöö ba kɔn luc, ba kɔn näk lɛm lɛm inɔnɔ. Ɛ kɛn banɛ kulɛ ŋɔaŋ kɛ jiɛn nan kɛ ɣöö ci kɛn kɔn go̱r. Thilɛ kɛ agenda. Agenda diɛn ɛ ɣöö banɛ yiëk jiɛɛr ro̱l bunyni kɔn Nuääri. Ci kɛn kɔn go̱r. Ca ci wä mat kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn diaal kɛ kɔn rɔ pɛ yi̱th. Amäni a buny a bi Ethiopia ci kɛn lɛl lɛl go̱r bä. Ɛ jɛn bi ku kɛn la wä kääp nɛnɛ i̱ rɔ pɛ yi̱th yɛn diaal. Ci kɛn Ethiopia Nuäär ci kɛn kɛ lɛl identify. Kɛ ɣöö ci kɛn a go̱r a puc a bɛ tekɛ Nuäär whether ɛ Ethiopia kiɛ ciɛ Ethiopia ci kɛn lɛl a go̱r kä region duŋ Gambɛl. That's all is on Anyuaa mind. A jɛn a kual a lär yɛ ɣöö nɔ yɛn pa̱nykun bia jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ko̱r in tekä Ethiopia kɛnɛ ko̱r in tekä South Sudan ɛ totally different ciɛ mari. Cɛ repeat 24/7 ni ciaŋ lɛ ɣän a lät yɛ, lɛ ɣän a lät yɛ. But cɛ wä lɔcdun lɛ yɛn a nyɔk nɔ kɛ thiec. Bɛ rɔɔn ŋäthi mɛ ci Nuääri South Sudan cikɛ support ɔ wi̱i̱ support ni Nuääri ruel bunyni. Bɛ lat, bɛ lat. La cuɔth jɛn kɛ wi̱i̱ lɛl jiɛth ran, la cuɔth jɛn kɛ wi̱i̱ lɛl jiɛth ran ca liŋ la ben ni yɛn kä. So dee kɔn rɔ kulɛ luäk idi kä ci kɔn liŋ. Kɛ wä mi liŋ kɔn dee kɔn everything mɛ ca lar kä ti diaal dee kɔn kɛ liŋ. A dee lar mɛ ca kɔn lar mɛ thaar. But we do not want to hear such thing. Mɛn ci wä kä bɛrɛ nan ca wä kä bɛrɛ nan, that's it. A jɛn a ku Riɛk Macar la ŋa̱c a wä dee Nuääri ti mi ci kä pɛl kɛ kɛl a ca wä kä ŋiɛth diɛn, a ca wä kä ŋiɛth diɛn. A very hard to get off it. Absolutely true. A wäät kä wä bɛrɛ ja yɛ tëë kɛ Kuoth. A wäät kä ja bɛrɛ ja tëë kɛ PhD. A wäät kä wä la ŋuani a ŋi̱i̱cɛ a ŋun amɔ. Cɛ piɛth wi̱i̱dan, cɛ piɛth wi̱i̱dan. Canɛ cu dual kɛ Riɛk Macar. Mi ci Riɛk a lar bi nhial dɛm, bi nhial dɛm. Ci Riɛk a lar bi nɛmɛ tenɛ, bi nɛmɛ tenɛ. Kä liŋɛ kɛ kä radio. Ci kɔn a käp inɔ. Ca kɔn cu, ca ground cu hit so hard. Ca everything ca cu ŋa̱c. Ɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar wu ca Nuääri ca kɛ jek. Kä jek ca jek, ca kɛ jek di kɛ wu ca kɛ bi lany puul. Ci wäät cu bä raar wu nɛnɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ɣɔw cu thil wäät mi lar kɛ jɛ ɣöö ti kamdan kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ ɣöö cɛ ciɛ mani wä direct ko̱o̱r cɛ ci wä lar kɛ ɣöö a ca bi lar ɛŋu no̱ŋ ɣal ko̱o̱r ɔ a lar ni jɛ a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Simple. Ɛ riɛk jɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ amäni mi ce̱tkɛ walɛ ɛ jɛn ŋot kɛ kɔn ko̱o̱r kɛ kumɛ Jinubɛ duŋ canɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ ci yieth ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Yieth ni kɔn kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lat kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱r ni wä bɛ lath kä your attention dun ɛn ɣöö ko̱r in tekä Ethiopia kɛnɛ ko̱r in tekä South Sudan kɛ totally different. Mi luni ɣöö bä nɛy den la cual kɛ Nuääri Ethiopia bä kɛ yi̱k support kɛ ɣöö a wa tuɔkä ni kɛ ca kɛ gɔ̱r. Ɛn bi cikɛ ŋɔaŋ kɛ kɛn 36 years kiɛ jɛn that period of long time ciɛ ci Nuääri jiɛn kä Gambɛlɛ. But ɛ jɛn ɣöö ca wut Nuäärä kulɛ luɔ̱ŋ kɛ jiec kɛ ɣöö na̱kɛ ni jɛ. Ca wut Nuäärä luɔ̱ŋ kɛ jiec gua̱a̱r dee mi cɛ nyuur thi̱n a gui̱l a ŋuäni ɣöö la diɛɛk kɛ ruac. Mi la diɛɛk kɛ näk like this bär thilɛ gua̱a̱r wäkɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱r, I mean, a Nuäärä thilɛ gua̱a̱r wäkɛ thi̱n. Thi̱n kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath nyɔakɛ ni jɛ kɛ mi luɔ̱c jɛ jɛ yɛ wun ɛnɛ. Kuan Nuääri Ethiopia kua̱ kɛ support kɛ ɣöö wa tuɔk ni kɛ cakɛ go̱r. Ɛ jɛn ku kɔn la wee ben gua̱n kɔn diaal ɛ banɛ kɛ ba ɣɔr. Kɛ ɣöö Ethiopia dhɔran kä South Sudan a dhɔran kä kɛn both tribe, Anyuak and Nuer tribe. There is the Nuer of Ethiopia and there is the Anyuak of Ethiopia. There are the Kuma of Ethiopia kä there are the Kuma of South Sudan. There are Majang, a lɛl a ŋuäni Majang gi wal yɛn ŋa cuali Wujang ni wal ŋuni ɛn yɛn. A lɛl a ŋuäni kɛn cärɛ mi thilɛ kɛ tribe ti ŋuan alɔŋ Roland kä South Sudan. Ci duŋ lith rɔɔdɛ nyɔk garɛ mi tɛt inɔmɔ gar. A lol a muc ɔ kɛ ni̱n tɔt inɛnɛ. Bɛ puɔ̱nydɛ ja bɛ ciɛ bɛ kac yɛl yɛ ciök kärɔ thok bɛ rɔ nyɔk mi wel, bɛ rɔ nyɔk mi wel toom. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila di kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ yɛn dɔ̱diɛn dee yɛ liɛm yɛn Nuääri diaal. A kuɛ ka̱n kä Nuääri ji̱ Eastern Nuäär, especially Nuääri Eastern Nuäär. Garɛ kua kɔ pɛl ɛn kɔn gaa jaak garɛ. Garɛ bɛl mi te ti ci liɛl pɛny inɛnɛ mɛ kɛ more than 3 weeks. Garɛ kua nɛy pɛl ɛn garɛ mi tëëkɛ mi ci nɛy yɛ dui̱r ɛ puc. Garɛ ni lɛl jɛ lɛ pɛl garɛ. Aa? Kɛ ko̱r ɛmɔ mɛ te ro̱l bunyni mɔ kamdan kɛ bɛr. Diɛw jɛ duŋ ɛ ko̱r mi lot ɔ ni gaa jaak kärɔɔdiɛn garɛ. Diɛw jɛ ci kɔn dee ben. Duŋ ɛ ko̱r mi go̱o̱r ɛ gaa jaak kärɔɔdiɛn. Ci kɔn dee lɛ ben gua̱n dhi kɔn diaal. Ɛmɛni ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɔ ca wee i̱ cak ɛ wut bärɛ mɔ. Wut bärɛ ciɛ dee lar inɛnɛ i̱ mi cia dual yɛn gaa jaak i̱ bia muɔc jɛ a mil tɔk kɛ nyal. Derɛ lar jɛ mi cia dual Nuääri bia muɔc jɛ kuäär bɛ rak kɛ nyal. Di̱i̱t ɛ ca cak ɛ cɛn ɛ go̱r a jɔl ɛ wul yɔn ɛmɛ bi riɛk nööŋ ciɛ nan gal. Kä language yɔ cärɛ kɛ language wut Gajökä. Lakin bɛ lɛ wä tekɛ tiön mi cärɛ kɛ tiön wut kɛ Lɔɔkä. Kiɛ wut Pow, kiɛ wut Bɛltiɛw. But ci nɛ jiö ma̱a̱t nɛmɛ cuc ɛ display. Okay? Ciɛ kɛt bɛr. Mi wi̱i̱ ɛ lɛl. Ciɛ kɛt bɛr. Bar mi ŋäcnɛ thok nath lɛ nɛy a ŋäc. Kɔn Nuääri. Ŋäcnɛ yɛ ciɛ dho̱l ëë ci kɔ kɛt mëë ni̱ni tëë kɔn. Kiɛ mëë wal tɔt dho̱l ëë ci nɛy kɛt. I̱ Gatluak Buɔ̱m Päl bia lac kɛ jɛ kɛɛl. Bol Bärɔɔd bia lac kɛ jɛ kɛɛl. Ŋuk ɛ ŋu bia lac kɛ jɛ kɛɛl. Ca ŋa̱c ɛ ŋa̱t ëëdan, ŋäcɛ ni thok. But ɛn ɛmɛ mɛ cä liŋɛ kili video cä liŋɛ mɛ cän go̱r bä poth ɛ cä bä poth. Kɛ ɣöö nɛmɛ nɛ tämɛn ɛ ciaŋ jiääk mi bi mi jiääk nööŋ ciëndan. Kɛ ɣöö wä Nuäärä mi cɛ wee mocɛ rɔ kɛ riɛk. Lɛ kɛn ɛ päl i̱ ko̱r ɛn dee kɛn yiëth kɛ jur kɛ jɛ. Lɛ kärɛ bɛ rɔ moc, lɛ kärɛ rɔ̱diɛn bɛ rɔ moc kɛ riɛk muɔɔr. A duŋ ca lar pan a thok duëël ɛn bɛr tɔ̱tɔ̱ a thok duëël ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Mi näk thok duëël ciɛ rɛŋ. Ko̱ri kɛn ta̱a̱ kä ma kuɛ cakɛ dee luɔ̱ŋ. Ko̱ri kɛn ta̱a̱ ma ci rol mi ca dee luɔ̱ŋ. Kä mi ca wee ci lɔw ben i̱ ba ka jiök bi mak dee na ciɛŋ ni piny dee na wä ni ka köpɛ. Kiɛ dee lɔw ben kä kuany luath thɔn. Ko̱mɛ ca tuɔɔk wä wëë kamdan nɛ riɛkdan. La kɔn na lɛɛl kɛ la̱t mi la leny ni ko̱ri ti kɔ̱kiɛn. Ti kɛ kɛ guɔ bɛ la̱t kɛ thok nath kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ni mi cɛ tuɔɔk ɛ wun ɛnɛ ci ko̱r cɛ pak. Cuarɛ jɛ la la̱th wi̱i̱ Gaa-jaak. Cuarɛ jɛ la la̱th wi̱i̱ Gaa-jaak kɔn Nuääri diaal ti kɔ̱kiɛn tin cieŋ ro̱l bunyni. Cuarɛ jɛ la̱th wi̱i̱ Gaa-jaak. Gambɛlɛ ɛ dhɔran kɔn diaal. So di̱i̱t ɛmɛ ciɛ dee kɛt bar kɛt ɛ wä Nuäärä. Ɛ mi cia dual yɛn Gaa-jaak i̱ bia muɔc jɛ Amilto kɛ ciek mɛ bɛ lom. Kä Amilto mɛ cɛ Amilto ciɛ wut amin ciɛ ciek. Walɛ cɛ rɔ loc ala gɛy kä Gambɛlɛ lom ɛmɛn. Wa ga wä Nuäärä ga mi cɛ wä moc rɔ kɛ riɛk guicɛ ɛ riɛk ɛmɛn ɛmɛ riɛk dɔ̱diɛn gɔl ɛmɛ kɔɔth yɛnɛ. A i̱ diɛt ɛ nyin liɛth ni mɛmɛ yiɛn di̱t ɛmɛ kɛt ɛ i̱ mi cia dual Gaa-jaak i̱ bia muɔc ɛ ŋa̱t ɛ jɛn bɛɛl ɛ di̱t ɛ te kɔn thi̱n i̱ cia ŋa̱t ɛ pa̱ny mɛ bɛl kɛ Gaa-jaak ɛ i̱ Gaa-jaak ko̱r yal. Well, a ko̱r an kɔn diaal. Ciɛ ko̱r Gaa-jaak kärɔɔdiɛn ɛ jɛn ba thiec ɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ inɔnɔ. I̱ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r an kɔn diaal. Ciɛ ko̱r Gaa-jaak kärɔɔdiɛn. Luni ɣöö jɛn ma thiec ɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ nhiamdun kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛn bä bɛ wäk ni la cɔal kɛ Gaabal. Ciɛ naari dhɔr mi la cɔal kɛ Laŋkɛn kiɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Nyirɔl. Wal tɔt kiɛ mɛ wal jɔm cä ruac jɔɔtdɛ ɛn ɣöö mëë ci wut mi la cɔal kɛ Mac Wen Kulaŋ. Mëë cɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn i̱ thil ram go̱o̱rɛ cɛ riɛk ga̱a̱c ko̱r dia̱ŋ cä jɛ go̱o̱r ŋuk ŋuk ŋuk. Ba riɛk yuan mac. Cu nɛy rɔ ben yuɔr thi̱n ɛ wanɛ mɛ, ɛmɛn yɛn tha̱a̱ŋ lɔɔkä diaal bä. Cukɛ rɔɔdiɛn yuɔr thi̱n. Kä ɣöö lar kɛnɛ cɛ rɔɔdɛ bi luɔt. Ɛ riɛk ga̱a̱c a jäl kɛ mal. So cua yɛ jiök cäŋ ɛ dan go̱o̱r yɛn ɛ yɛn ciɛ na̱a̱ri ɛ laŋ kɛn ɛmɔ i̱ bi gal ɛ wä jal kɛ tɔt, bi gal ɛ wä jal rɛy pi̱i̱ni kɛ tɔt. Ku ɛ ba däk ɛ riey nhial riet ɛmɔ cua lar ɛ cäŋ ɛ dan. Ɛ tämɛ tëëdi gat riet ɛmɛ cäŋ yɛn i̱ jɛ luny jɔkɔ dapɛ. A ɣöö mëë ci nɛy mac ci wen ku laŋ mëë ci nɛy ja̱a̱c cɛ cuɔ̱ŋ. A tämɛ ni a te gat kɛl mi ci rɔɔdɛ nyɔk jiec a lo̱w ɛ raan a ɣöö. Cɛ dhɔr gual, cɛ dhɔr gan bal wä nyɔk ɛ nɔŋ riɛk ɛn te a pa̱ny a lo̱w ca laŋ ken mi tekɛ business mi pɛny ni liɛl. Ca dua̱c mac ɛn tämɛ a pa̱ny a ca gaat te yɛn ɛ thɛn i̱ ca kɛ wä näk. Kɛ ciötdun yɛn ti la cual kɛ ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth. Kɛ ɣöö ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth ɛ ti Nuääri. Ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth thäk bi yɛn kɛ ti Nuääri. Wuni mi wee pak ci kɔn kɛ bi tuɔk raar thuk tiecni kɔn wuni bikɛ ciɛ nan moc kɛ riɛk. Ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar ti te da̱k kɛ cieŋ ti wuni mi wee pak kɛn kɔn rɔ̱dan kɛn kɔn ciötdan riɛt piny wuni ɛ joc kɔn kɛ rɛydan. Wuni bikɛ cieŋ däk. Kɛ ɣöö kɛn dee kɛ cieŋ ni pärɔl lany gua̱a̱r na wee rum thi̱n kɛ dee ni South Sudan. Cikɛ dee bi cieŋ ni rɛy dholi. Cä yɛ jiök i̱ laŋ ken i̱ ba dua̱c mac. Ba dua̱c mac a riey nhial. Gabal. Cä lat yɛ mëë wal tɔt. Diɛw jɛ ruac ɛmɔ cɛ ben a tämɛ tëëdi. A jɛn ci tuɔɔk ɛn ta̱a̱ pa̱ny. A jɛn laŋ ken ca nyuɔ̱th mi ci nyär puɔ̱t ma kuäk kɛ ni mi gat rɔ tɔŋ iliɛm a ta̱a̱ pa̱ny. Nyär bulbul nya cuat ɛ nyär lul tuac dee yiöö. Because of ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɛn ni tëëk kɛ thilɛ mi cɛ gɛl laŋ ken. Ku kuth yɛn la wee yɛn mɛ ku yɛn na la duäc ma jɔ a ti yɛn kɛ tɛr kɛ kumɛ. Kä yɛn ti yɛn kɛ kuäärun mi dee luɔny yɛ mi cual kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar dee kulɛ luɔny yɛ di gari. Ɛ ɣän a loc kɛ ca loc ruac ɛmɛ. Dee Riɛk Macar kulɛ luɔny yɛ di ciɛ maari. Kä ca jɔɔc a puc ɛ wä kɛ kɔn too dangerous. Kɛ kɔn too dangerous. Ɛ nɛɛnɛ jɛ bä tɛth tha̱a̱ŋkun. Wä kɛ gaak idɛ nɛ i̱ kä mɔ lɛl yɛ nɛy lɛ lɛl yɛ nɛy lɛ lɛl yɛ lɔw lɛl yɛ nɛy lɛ yɔŋɔ kɔn lɔw. Yes, ti kɛ ruac kɛ ɣöö deri ɛ lar nɔnɔ ɣöö mɛ lɛl yɛ lɛ yɔŋɔ yɛ lɔw. A Gaa-jiök kɛ ɣöö ɛn tëëkɛ Gaa-jiök mi ci wäk a la̱a̱c mi lɛl lɔw lɛ nyuɔ̱th mi jɛn puɔ̱t ma kuɛ ɣöö mɛ päl yɛ lun nɛy ko̱r kɔn Gaa-jiök lɛl jek diɛw jɛ ni ca lɛl ɛn ɛmɔ. But diɛw jɛ kä lɔw ti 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 kualɛ duac mac ɛ riey nhial ti la cual kɛ Gabal ɛ ti. Kɛ kä lɔw tëë yiëëth tëë luäk yɛ yɛn Gaa-jiök. Kä cuëël ɛmɔ kɛ kä lɔw tëë luäk yɛ cäŋ ni mëë kän kɛ te ko̱r ɛlɔ̱ŋ cikɛ kueer ɛ cäŋ ɛ da̱ŋ. Ka̱n yɛ pal ko̱r kä lɔw tëë ti̱i̱t kualɛ duac mac ɛ riey nhial tini. Diɛw yɛ dee ka kä lɔw a kuɔp ɛ ti la cual dee ji̱ mac kɛ kän kän ben dɔ̱ni. But tëë te kä cuëël tëë ci pua̱t kä cuëël ɛn gua̱a̱mɔ. Cikɛ dɔɔkdiɛn yɔ̱t ɛn ëë warɛ jakni kɛ kɛ tëë dee wuɔc rɔɔdun cuarɛ kɛ yɔ̱t mac. Ba wee ba laŋ ken ba la wä däk. So mi tëë ram yɔ̱ŋ yɛ bä ɛ duer bä cä rɔɔdɛ luɔt bä. A ɣöö nɛ ilɛl ɛl ɛ jiäk cä rɔɔdɛ luɔt jiäkɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ no̱ŋ ɛ Riɛk Macar ɛ yɛ. Kɛ ɣöö ci yɛ rɔɔdun kuɛk kɔn Riɛk Macar te yɛn ɛ rɔk rɔk kɛ wäär kɔn Nuääri i̱ yieen nɛy kɛ ja̱ŋ. Bi kɔn thuk ɛ banɛ thil raan kɛ jɛ. Ti kɛ kɛn ɣöö bi lat ɛ kɛ thok nath. Kɛ thok dee naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛn dɔ̱diɛn ɛ warning mi ca thöp kä cärɛ mi ca kɔn ruac jɔɔdɛ year or two ago. Ɛn ɣöö ji̱n ciek mi cɛ cop kä run ti 45 kiɛ 40. Cu jɛ lɛ go̱o̱r bi lɛ dap nyiaa. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä dap kɛ kä run te ci wä nhial inɔnɔ tɔ̱ni. Ci gat bi wä bɛ raar ala ɣöö ɛ healthy. According to the doctor, ruac ɛmɔ ya kɔn lat. Excuse me. Ruac ɛmɔ ca kɔn lat. Ca kɔn lat cäŋ ëëdan kiɛ, I mean, year or two ago. Kɛ ɣöö wa ji̱n ciek mi wi̱i̱ dap ɛ ti kɛ 45. Deri ruëër ɛ puc, deri ruëër ɛ la thuɔ̱k, lakin bi gat wä tekɛ too complicated sickness. Especially ro̱l ɛ te kɔn thi̱n ɛ cɔal i̱ United States of America. Bi gat bɛ wä bɛ raar tëëk autism. Mi ca pa̱k kɛn bɛ raar tëëk autism. Ba retarded. A lo̱w cä bä pɛl. Mi cɛ pa̱k a ciɛ retarded. Bɛ tekɛ diabetes. Bɛ moc kɛ juec thok kɛɛl ɛn gat dämɔ. Kä ji̱n man dämɔ thilɛ ji̱ juec thok kɛɛl. Warning sign tɔ̱tɔ̱ ca kɛ comment tin ti cop kä 40 and above. Mi la ja go̱o̱ri deri dap kɛ kä run ti 40 tɔ̱tɔ̱ ɛ risk. Ɛ risk nyia. Do not do that. A very powerful risk ever, according to the doctor. Kä medical center dhɔr mi la cɔal kɛ Rochester, Minnesota, mɛn ti Mayo Clinic ɛn di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛn tëë thi̱n. Mɛn la nɛy diaal ben a tueet kɛ thi̱n ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal mi guuri ɣöö ba ji̱ bi la̱r ɣöö bi te teekɛ ber kä Rochester, Minnesota. Kä mi guuri ɣöö ba ji̱ bi la̱r ɣöö ci bi tek lɔ̱ɔ̱ŋ. Ci duɔth kɛ run a ti̱i̱n ɛnɛ, ci duɔth kɛ ni̱n a ti̱i̱n, ci duɔth kɛ juɔ̱ŋ a ti̱i̱n ɛnɛ. Ber kä Rochester. Gua̱a̱th ɛ la raan ɛ la̱r kɛ ɣöö yes, you are the healthy. Kä wäl ɛn bi ji̱ treat jɛ nɛ. No, ciɛ ji̱n healthy. Juey ɛmɛ bɛ ji̱ näk kɛ period of this. Kɛ period of this. Either a period of 6 months, a period of 1 month, kiɛ a period of 2 weeks, kiɛ 1 week. Ba la̱t ji̱ kä Mayo Clinic. Kɛ kɛn dɔktori ti tekɛ determination scientific ɛn pɛny ni liɛl. Ɛ jɛn kua kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal la nööŋ ɛ thi̱n dɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ba Marom Lieutenant General Matip Nhial ëë ba ben treat thi̱n. Ɛ jɛn ëë ca nööŋ thi̱n ɛn ëë. Mi luni ɣöö mi ci cop kä 45 kiɛ 40 nyiaa kiɛ ɛn 39 bä. Kiɛ ɛn 39 cu dap lɛ kuɔk thi̱n. Ci gat bä wä bɛ raar ala healthy. Bi lɛ ben te riɛk kɛ romdɛ ɛn gat ɛmɔ. Kɛ wä bɛ lätku diaal bɛ kɛ la ben yar. Mi jɛn autism bi cieŋ ni duel wal kɛ jɛ. Wä kɛn ben mi rɔ ta̱a̱dɛ bi gaŋ ni jɛ dee na näk dee ŋu lɛl derɛ duel waŋ derɛ everything lɛl. Ken yɛ guici a wanɛ man mi cɛ cua mi te diabetes inɔ. Bi cua keep mi ni wä ciɛ kɛ riɛmdɛ, ciɛ kɛ riɛmdɛ. Bi thil time kɛ every damn thing mi dee lat kɛ the rest of the years. Ti ci duɔth ti rɛy tëëkädu. Mi luni ɣöö mi ci cop kä 40 years old, a kua kɛ bi 40 years old nyia and above. Cu jɛ lɔ go̱o̱ri bi dap. Cu jɛ go̱o̱ri dap. Käm ni dap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gat bi wä bɛ raar ala healthy. According to the warning sign in ca kam na ɛ doctor dhɔr mi la cɔal kɛ Rochester, Minnesota. Kä kam kɛ jɛ kɔn ŋa̱ni kɔn immigrant tin kui̱c criteria ni ti̱ti̱. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci lɛm ɛ ci lɛm ji̱n ciek. Cu go̱o̱ri bi dap. Ci gat bä bɛ raar la healthy. A wa yɛ wut kä ruaadɛ jɛn. Dap ba ɛn tiɛɛkɛ 90 mi luɔ̱ŋ a luɔ̱m ciek dapɛ. Kä derɛ gat mi pɛl mi pɛny ni liɛl derɛ wä dap ɛn 80 year, 9 years old, ɛ 90 years old mi luɔm ɛ puc a luɔ̱ŋ a luɔm. A wa derɛ 90 derɛ gat mi pɛl mi gäy na dap. But ci cieŋ mi tekɛ 45 kɛnɛ 40, 42, 43 and 44. Mi cɛ ruetdɛ puc ɛ ci lupdɛ jɛ ja ruetdɛ ɛ ci period jɛ ja ruetdɛ. Yes. Bi gat ɛmɔ wä bɛ raar ciɛ healthy. Bɛ tekɛ autism, bi jɛn retarded, kiɛ bɛ tekɛ diabetic. Just to talk, you do not want to have them on your child. Kä mi ciɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ go̱r kä gatdu kɛ ɣöö bi tëkdu bɛ ben ɛ miserable. Bɛ ben ɛ miserable kɛ ɣöö bi gatdɛ mɔ ji̱ ja busy taking care of him, her for that period of long time a tëë tɛɛk ɛmɔ. Mɛni mɛ cɛ di̱t ɔ bi take care kɛ jɛ, bi na take care kɛ jɛ. Lön ɣöö ɛ ɣäni canɛ mi la cɔal kɛ dap kɛ old age. Canɛ jɛ tit ɛ ɣöö nɔŋ ɛ na problem ɛ ta̱a̱ pa̱ny ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thok na. Kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Karɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ la lar kɛ gat mi la cɔal kɛ mɛrɛ a ciöl kualɛ. A wäär ni a gua̱a̱mɛ. Mɛ la cɔɔl ɛ nya kuaŋ, nyan yɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛ. I̱ man culi diaal. Ɛn duɔ̱ɔ̱r lot ɔni ɣöö di ɛ man nɛɛni diaal kiɛ man ŋukä mɛn mɛ ca kulɛ wä ciɛɛny ɔ gatdä mɛ, gatdä cɔal kɛ mɛr a col kual kiɛ a kual col. Okay? A gatdä yal mɛr a kual col gat. Ɛ mɛ yak a trouble ma kärä. Ciötdɛ mɛ mɛ lɛ la cɔɔl ɛ nya kuaŋ nyan yɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛ. I̱ man culi diaal. What is this? Ɛŋu? Ɛ man nuääri diaal kiɛ ɛ man ŋukä? I'm really confused right now. Kulɛ ɣän a dil guec gua̱a̱r ruac ɛ yɔ. Kɛ ɣöö mɛ te kamdiɛn ɔ kɛnɛ man, kɛnɛ nya kɔaŋ nyan yɔ̱ŋ. Lɛmɛ. Ama derɛ raan wi̱i̱ a cɔɔl ɛ man culi diaal kɛ jɛ mɔ. Kɛ culi te puɔ̱nydɛ ɛn nya kɔaŋ nyan yɔ̱ŋ kiɛ kɛ culi ca lom jɛ. Kä tɔ̱ ŋuan tɔ̱tɔ̱ man culi diaal. Kɛ culi te puɔ̱nydɛ te lom ana kɛ kɛ. Kiɛ kɛ culi ca lom jɛ. Mɛrɛ a ciöl kual. Cä surprise bɛr nyia bɛl bɛ mɛn niɛ mɛk a gua bɛ mɛn niɛ indicate a gua bɛ mɛn niɛ bɛ lam niɛ very specific kɛ ɣän jɛ confuse nyia. Kä yɛn nuɛɛr dee kɔ̱kiɛn ɛn ciöt kä ɣöö cual kɛ nya kɔaŋ nyan yɔ̱ŋ i̱ man culi diaal. Ɛŋu lot mɛɛr a ciöl kual dee bɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛ man nuääri diaal kiɛ dɔ̱diɛn wäär mi cäät kɛ nɔmɔ. I'm confused. Ti kɛ kɛn wä bi lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pär wee jɛ lo̱o̱ weather. Kä state of Minnesota, ca fɛk ɛn täämɛ, weather mi pɛny ni liɛl, mi loni ɣöö be careful out there. Bɛ ɣɔw bɛ kɔc kä bɛ dɛm ɛ caŋ da̱a̱ri kä bɛ dɛm kä bɛ dɛm mi lo̱o̱ winter ɛn wa̱a̱ lanɛ mɛ pɛny a liɛl. Mi loni ɣöö prepare. Mi tëëkɛ long distance mi wi̱i̱ thi̱n biɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi rɔ prepare kɛ every damn thing. Bi cop thɔrbiɛl bikɛ yi̱ gɔw. Bi gath bɛ yi̱k tëë rɛy thɔrbiɛl bi engine biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi biɛ wä kap cuɔ̱ŋ däär carä such as battery. Mi dɔ̱ŋ lɛl. Mi luni ɣöö bɛ drop ɛn weather yɔɔkä bɛ dɛm ɛn tämɛ. Bɛ drop to the map ba cuɔyɛ. Mi luni ɣöö prepare kɛ weather. Mi luni ɣöö weather duŋ Minnesota mi cɛ wee bekɛ. La liɛl la ja pɛnyɛ ti kɛ kɛn ɣöö bi la di kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ pay nɔli. Dee lar i̱ nyaadä ni ɛn jɛn Bo̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ. Ɛn jɛn Bo̱th Bol.